Kedamtang chiklo jonni aphrang pen Angtong Ingti Kathar pen ari sangho atum Do or Die, Long Walk to Justice pu athepi en pen keche kebe amen Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen ingthanvek nangji pu pen kachesong ni 68 an pleng-et aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum pen ardi en-edet ason. Chethan tame Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri apotsi Karbi Anglong Autonomous Council lake inglong asotdetsi vote pilong chotji. Lasi keche kebe amen ingthanvek nangji pu pen chiklo jonni sose aphrang pen thi te thi, reng te reng pu keng pen kedam kachesong mate Do or Die, Long Walk to Justice aputhak chesonglo. Kachesong nangkok atheke Bokajan, Sukhanjan lapen Kheroni, Howraghat haihui ahavar ke keche kebe parok aso atum si plengsetlo mate cherai-etlo. Sonsi nangcherai bom helang pu pen alanglitum pen nangchesong bom vangbomsi non an alanglitum kachesong keng pen kedam ni 68 an plenglo. Lapen non Socheng Dhenta constituency pen Phuloni constituency ahavar an letanglo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum pen thang alam ta avelang. Lapen laso aputhak ke jongjung aphan kali, inglong aso akhei mate Karbi akhei apharman si chesong ponlo. Lasi hamphang asong, rachari asong, BJP, Congress, APHLC, ASDC along kedodun a-Karbi atum do-an ta party dhorom alam chipupe pin pen kachesongdun rapetji aphan ta APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen kachiningri pachini pon. Keng pen kedam kachesong la keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu kemang pen pini anke ni 68 anlo. Si non nelitum dak anke lege lake Den arong anlo. Tobe nelitum kaboha ke dak Lokso Tokbi arong dak Pothungji mate Parokpa. Lasi pini nelitum kabohaji adim an abang ke lake dak Phuloni pusi nelitum abang damlo. Lasi la highway soding si nelitum dampo. Lasi kemang aphuthak ke lahelo. Lake klardaklo, lapen thirthiplo. Keche kebe parok aso amen ke ingthanvek nangpo. La thirthip athe ke lahelo. Laso kemang le chunche plengple pulotangte a-Karbi Anglong si virdetpo, eso esu ke lake bang akengpak aber si lake dokhangjangpo lake. Lapen nangchiri un-elo lake. Ephong bang akengpak aber dolo pulotangte bang akeng chelo-i pu ke chelolelo lake. Nangdong thip hangjangpo. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan chiningrilo. Nelitum ning kethe ke arnivang nelitum kengpak kengkam kachijor akengkam tin si inut pen inut si aning angthin chelar ponbomlo, amek thang ponbomlo pusi ning thelo nelitum ke. Lasi laso ning kethe abang ke ning thenak abang kalidet nangpo, chekokvek nangpo, rat aphan chiningrilo. Lasi det longri kacharaikom abang ke inut banghini pen pachun un-e, lasi kadokave thurjok ning arong tin adon tin abangphu tin jongsi thurjokje pulotangte itum lake chepachun un-e lake. Lasi chu pen ta pubomlo, non Karbi Anglong along ilitum song, party, dhormo, keduk keplang chipupe pin pen kadokave ta ilitum la keche kebe amen ingthan nangji pu ke itum chedon sar chekroi sar un nangpo lake. News report, Karbi Anglong Live.